Enggak? Klasik nong mau kami ni bumong enggak? Kami nengke kamu karbosti. Kamu karbos teni ni mau nok rok bahaya kita tam rok ni mati rok enggak? Mia thor data wo nobar kotor phai bai thangata. Nok kotor bahaya bahaya tengah. Nobar to phai bai thangang ngai chung to kam si khai jau ngai chung nok rok da su kang ngai tangmaya rang puisa mo kuroi tang khai horo data puru Hor data puru. Nokbar phaijuga bri dan moto kundigi kotonna bo kori bile suja phaika nangkha ngai taglani thigo khaimya ko munbagai thagata rang puisa koroni bagai khaimya kai Nini ration card dokle tora tong. ration card dungya ko ration card kai ponje to Nini mana kaijak man rokle busuk rok balok. kaijang ma balukha anggo 2000 kaijak ration card to agi angan bukra bari tongfru naing behla bari ponje to tongfru khaina nai mani khaimalia borok bo ponje secretary ro khlai rilia ngai khlai malia ta gang yang phaka ngai gotage apply riman pore botal to sokani kum through te ration card ng yahin songge ni jiborang puisa kibu khaimya baigi khine no bai thangmani to tabu gang to sanamoi maya ngai bo sanamnani khoros potro phan rekhlai jata Jauh ni kakai uta. Nó bật phải cái tê nói ta đốt ta được phải nó bay thang cái này Bukung ni bumung tamung kah? anh bố mùng cái minarani Minarani. Hormati. Kan nini nok nukung omo. Nó không cái nó bật phải bay thang cái nó không có chăm tê làm năm orang pusat koroi aja kai cicanan tongna jaga koroi cái senam nani apa no koroi rang pusat koroi wanai matong wanai tong kata tongman jaga koroi kuno maya ko Ano koi murok sasan kabong tani. san ka kubang ma san ka maya Yang rok betul. lo ki song kai to kam khayo kam bo thango apa no kuno sarkar ha da kuno man khayo senam nani ka kai apa no masa abono koyo apa no koi